Salom man banta kerina. Jenda bujur sikataken man Tuhan, i ja bas jam berngi enda enggo ka iberena kesempatan man banta pulung i ingan enda, emaka ateta melakuken PA Moria. Jenda kami selaku tuan rumah sektor 4 ngatakenca bujur man bandu kerina Moria Runggun Lili Tua si enggo ngikuti PA Moria live streaming enda, ikataken kami bujur sekali nari. Bage ka pe man kam kerina Moria si la kin nobahen i ja gia ringan, mari siikuti PA Moria live streaming enda. Bujur. Gundari rende kita sibuka Kitab Ende-endenta nomor 205, si ibabai songlin ras pemusikta. Gundari mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan Kerajaan Surga, la ngadi-ngadi kami reh ku adep-adepenndu Bapa, ngatakenca bujur, sebab enggo itemanindu kami bas sada wari enda la lit kekurangen kai pe. Bage ka pe bas jam berngi enda enggo ka kami pulung i bas rumahndu enda, emaka ate kami ngelakoken PA Moria live streaming. I jenda temanindu kami Bapa, mulai bas mulena seh kari pendungina. Tetaplah Kam si ngarak-ngarak kami, tetaplah Kam si numpak-numpak kami, gelah kari PA Moria live streaming enda banci erdalin alu mehuli. Bage ka pe Bapa, melala ka salah dosa si iban kami. I jenda mindo kami maka sasapenndu salah dosa kami enda, gelah nama tunggung kami dat pasu-pasu bas Kam nari. Reh kami erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, pematang kegeluhen kami. Amin. Gundari ngoge Alkitab kita sibuat i bas Jeremia 34 ayat 8 seh 11. Jeremia 34 ayat 8 seh 11, bagenda katana, Penipun man budak-budak. Raja Sedekia ras kalak Jerusalem enggo erbahan sada perpadanen mbebasken budak-budakna kalak Heber, subuk dilaki ntah diberu, gelah olanai lit kalak Heber iperbudak seninana kalak Heber. Kerina bangsa e ras pemimpin-pemimpinna enggo ersada arihna mbebasken budakna, dingen lanai ndigan pe iperbudakna. Tuhu ibebaskenna budak-budak e, tapi dungna erkusur ka ukurna. Ibuatna ka budak e jenari paksana gelah jadi budak ka si barenda. Gundari rende ka kita sibuka Kitab Ende-endenta nomor 286 ayat 1 ras peduaken kari, ibabai pemusikta ras song leader. Kuikutken pedalanNdu, Gundari seh kita bas renungen si babai pertuanta. Sope kita mbenaken renungenta, ertoto kita guna mindo pergegeh man Tuhan i bas nuriken kari renungenta. Gundari sipersada, sipebulat ukurta, ras kita ertoto. Terpuji termulia gelarNdu, Bapa. I bas paksa berngi enda pe igejapken kami denga lias ras keleng ateNdu man kami kerina anak-anakNdu. I ja Tuhan, enggo ka kami itaruhkenNdu ku ingan enda, alu mejuah-juah ras la kurang suatu kai pe. I ja ate kami, Tuhan, ngelakoken PA Moria i bas berngi si sendah. I jenda Tuhan, ate kami kentisik nari ngoge i bas sebagin i bas kataNdu nari. I jenda pe Tuhan, mindo kal kami perkuah ateNdu Bapa, sebab teh kami Tuhan la kat lit gegeh, la lit pemeteh bas kami. Ngarap kal kami Bapa, KesahNdu si Badia si tetap ngarak-ngarak, si mereken pemeteh, si mereken gegeh man kami, guna ngorati isi pustakaNdu si badia. Bage pe Tuhan, tetap kami ertoto ngataken bujur man baNdu, sebab kerina kegiatan kami, aktivitas kami i bas kegeluhen kami i bas sada wari enda, tek kami i bas campur tangan Tuhan kap Bapa, maka banci ilewati kami seh bas paksa sendah enda pe. BerekenNdu pasu-pasuNdu Tuhan, ipasu-pasuNdulah kerina si ngisi acara i bas PA Moria kami enda, mulai i bas petugas-petugas live streaming i bas berngi enda Bapa. Kam tetap mereken kesehatan, mereken gegeh man bana, gelah asa bancina pe mulai kebaktin kami enda seh asa pendungina kepe kari Tuhan, tetap lit i bas kejuah-juahen. Janah malem ate kami, banci enggo icerken kami sebagin i bas isi pustakaNdu si badia, guna banci jadi pedoman i bas kegeluhen kami. Bagenda me toto enda ipesehken kami man baNdu, Bapa, reh kami erkelang-kelangken AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Gundari terlebih-lebih lebe ikataken kami bujur man Tuhan Dibata, sebab sigejapken nge enda i bas pengarak-ngarak Tuhan kap maka banci kita ngelakoken kegiatan live streaming i bas PA Morianta bas berngi si sendah. Jadi i jenda salom ning kami man senina-senina Moria kerina. Terpuji tetap gelar Tuhan i bas perjumpanta bas PA enda. Isapa kami kam kerina Moria, baik kam si reh i bas gereja enda, ntah pe i rumah guna ngikuti live streaming, ntah i japa pe kam ringan. Tetaplah i bas kejuah-juahen, sehat selalu, la kurang suatu kai pe. Jadi i jenda kataken kami tetap man banta, salam sehat man banta kerina Moria. Semangat kita i bas er-PA, aminna gia tetap silakoken alu live streaming i bas berngi si sendah. Perban enda sangana denga kita i bas suasana hari ulang tahun kemerdekaan negaranta, enda labo dalih akap kami, bereken kami salam merdeka. Tetap merdeka, semangat. Jadi enda lit nge enda sada kaiten i bas renungenta i bas berngi enda, bagi kata kami ndai, sehubungen enda ras hari ulang tahun kemerdekaan negaranta Republik Indonesia enda si 75 tahunken. Jadi, nat isi man renungenta pe berhubungen ras sejarah bangsanta si ndatken kebebasen i bas penjajahen nari. I ja judul Nats enda sendah emkap kebebasen si mbebasken. Jadi i jenda sieteh i ja tujunna emkap sada gelah Moria meteh maka perentah Dibata guna mbebasken kalak si nterem. Si peduaken, gelah Moria ertekad jadi pembebas man kalak si deban. Nah, jadi i bas nats enda iajarken man banta uga Nabi Jeremia enda i bas masa pemerintahen Raja Sedekia. Jenda ikataken maka erkelang-kelangken Nabi Jeremia enda Tuhan bereken perintah man bangsa Israel kerna pembebasen man budak-budak i Jerusalem. Janah perbetehken pe man banta uga enda Raja Sedekia erbahan perpadanen ras Dibata guna mbebasken kerina budakna, e me kalak Heber. Tapi siidah i bas kinatana, sejarah Raja Sedekia enda la nepati perbadanen ras Dibata. Jadi keputusen si bagenda rupana, Raja Sedekia enda me nuduhkenca man banta bahwa la ia setia man Dibata. Engkai maka bage? Enda me sada penungkunen man banta. Tentuna lit nge enda piga-piga alasen. Ya, engkai makana ikataken Raja Sedekia enda la setia man Dibata. Ntah pe banci kataken saat memimpin la atena tutus. Lit politik untuk kebutuhan, ntah pe mementingken diri sendiri, ntah pe bersifat mementingkan sekelompok bangsawan saat pemerintahan Raja Sedekia enda. Jadi, i jenda banci piga-piga sibuat kesimpulen bahwasana alasen si pertama lebe, si idah kami i jenda, Raja Sedekia nulak ngelakoken hukum Taurat, si merupaken undang-undang i bas Dibata nari, guna ngaturken kegeluhen bangsa Israel. Sipat mementingkan diri sendiri, ntah pe mementingkan kepentingan sekelompok orang. Jelas enda la ngena ate Dibata. E maka peduaken, kinilasetian Raja Sedekia enda merupaken sada pengkhianaten i bas perpadanen Sinai. I ja i je sieteh lit sada hukum Taurat si memang ijanjiken Dibata, lit peraturen Dibata si penting janah la banci ilanggar. Enda lit tertulis i bas Keluaren 21 ayat 2, si isina bagenda, "Adi itukurndu sekalak budak kalak Heber, maka harus ia erdahin ras kam 6 tahun dekahna. I bas tahun si pepituken arus ia ibebasken, alu la nggalar kai pe." Ertina, lit kepentingen sesuai dengan aturan. La banci ipake mulihi, sebab hukum enda i bas Keluaren ras Jeremia sada enda katana. Jadi banci ka nge enda sinen uga kalak Jerusalem la nggit ngelakoken perintah Dibata enda. Megati siidah, kentisik ertobat. E maka kentisik nari ka, ulihi ka ku bas dosa si semula. Jadi siidahken pe bagi status bangsa Israel si berubah drastis. Ketika kuasa Dibata mabai bangsa e i bas ndarat negeri Mesir nari. Status enda ncidahken bahwasana sebelumna bangsa enda adalah sekalak budak. Tapi enggo iangkatken Dibata jadi bangsa pilihenNa. Nah, jadi status enda nandakenca sada hubungen si dekat kal antara Dibata ras bangsa enda. Je siidah Dibata berinteraksi langsung, mimpin ras masu-masu kegeluhen bangsa e. encukupken kerina keperlun-keperlun kegeluhen bangsa Israel e dingen cara si la terpikirken kita. Namun, status baru bas pembebasen kemerdekaan bangsa-bangsa pilihen Dibata enda la ternyata erban bangsa e nggeluh i bas rasa syukur, la nggeluh i bas pengataken bujur. Emkap bagi kata tandai ningen, la tetap bas sada pendirian. Man-man bas sangana susah e, tempa kal Dibata kal si darami. Lepas kita bas sada permasalahen, mulai susur-susur sitik. Kiniteken e pe merasa mulai ego secara kemanusianta ndarat, tempa-tempa e kerina kebeluhenta ngelewati masa percuban e. Maka bagi kata ndai, dingen la tehna bersyukur, bahkan sebalikna, rusur kal bangsa e memberontak. Janah enda labo sekali dua kali ilakoken. Memberontak e dalam arti mungkin dalam dunia hati labo berperang langsung ras Dibata. Tapi secara pengkhianatan merubah penyembahan. I bas kinitekenta man Dibata beralih menduakan Tuhan. I jenda idah kami ikataken ndai berulang-ulang dilakukan untuk hal yang menyakiti hati Tuhan. Kai si ialami budak Heber enda, labo sinanami kita secara langsung i bas kegeluhenta gundari. Sebab sieteh me maka gundari labo nari lit perbudaken e. Ntah pe jaman taman paksa nina, tapi bas sejarah bangsa Indonesia si banggaken kita enda, lit nge enda pernah si begi perbudaken taman paksa. La arah upah si sesuai, tapi tetap dipergunakan lanai bagi kata Dibata si i bas Keluaren enda ndai bahwasana adi enggo seh kari masana, kembalikan, tapi tanpa ada kontrak ntah pe penggalaren nina. Nah, jadi waktu kita pe masa sejarah bangsa Indonesia enda i bas taman paksa e bage kang. Terjeng man pe ilakoken mesera denga. Enggo ka ilatih, icambuk ka, la ka lit ngadi. Nah, jadi secara bagenda ia, bangsa ntah pe kula kita si enggo bebas, tapi la kita nggeluh i bas kebebasen e. Maun-maun memang la siarap ntah pe lit kita si jadi pemimpin Moria, misalna. Ya, labo enda tentang Moria si erdahin ngenca, misalna. Banci saja semena-mena man bawahen. Tapi tempa-tempa merandal kal maun-maun pengaloi pemimpin e terhadap pemimpin si debanna. Tapi penekanen i bas bawahen labo sigejapken adi e situhuna enggo sitaban kebebasen kalak si deban. Jadi maun-maun i jenda lit ka tempa-tempa kita maun-maun bas teman sesama Moria misalna. Tempa-tempa kita enda hadir sebagai pahlawan, hadir sebagai pelindung teman. Padahal ada niat terselubung di balik kebaikan dan raut wajah manis yang kita tunjukkan. Misalna, "Nembeh nde ateku Moria si ah," nina kasin, "Moria si anu." Tapi ia beluh bermuka dua nina kin. Jadi, atena ndai ngetehsa kai kin si tuhuna si banci kubuat i bas temanku enda guna mempermalukenca. Itu niat terselubung. Tapi reh temanta Moria si polos ndai, inilah pahlawanku, inilah temanku yang sejati, inilah yang mengerti aku suka duka, bukan hanya teman bertawa bercanda, tapi teman menangis pun bisa. Nah, dengan kepercayaan hati yang tulus, ituriken me enda sada persada. Kai kin menjadi kendala ukurta, kai kin permasalahenta ituriken. Ternyata satu-satu itu dikopas. Dikopas untuk membuktikan suatu saat, oh, si anu itu begini. Nah, i jenda berarti kulanta ndai ngenca enda bebas, tapi setuhuna pusuhta tertaban. Kita labo enda sada membebasken teman ndai, tapi justru menjajah secara mental. Oke. Jadi, si enda sidah makana i bas pergaulen anak-anakta pe mekatep nge terjadi si bagenda tanpa isadari. Ya, kita Moria, mon maun susah pusuhta ngenca enda mon maun kita saling turi-menuri, tapi la siarapken mon maun kita bas keluarga e kin pe antara anak si sada ras anak si deban e, tanpa sisadari, sipeturut enda untuk saling menyakiti. Hingga laun, lambat laun itu akan menjadi satu kebiasaan. Adi istilah gundari nina membuli. Nah, jadi i jenda siarapken makana ula min enda lit, sebab kai? Kita ka nge enda Moria sebagai nande si menjadi pelindung anak enda. Dari hal yang kecil kita berlatih untuk lebih besar lagi. Misalna, kita bas Moria sektor. Adi je pe teridah nge ketulusan hati, kekelengen, ini sudah otomatis kita bisa kembangkan untuk ke tingkat runggun. Dan mungkin dari runggun itu akan ke tingkat klasis. Jadi ia tingkatannya tetap ada berkembang. Oke. Jadi, i jenda banci ka buat kami contoh si debanna ya, si idah i bas kegeluhenta si dem alu perbeben misalna. Mungkin enda lit sebagai contoh, si begi nge enda megati lit nina istilahna keluarga broken home. Keluarga broken home enda setuhuna labo hanya antara perubaten dan perubaten. Kita pe sebagai pelaku, misalna, banci saja. Adi kita labo mampu menerima keberadaan senina Morianta si deban, misalna, itu kan sudah kita datangkan perlawanan dari diri kita sendiri. Sudah kita datangkan musuh dari kita sendiri. Padahal sieteh makana musuh seseorang yang paling besar itu adalah hati ego dari dirinya sendiri. Bagaimana bisa kita mengalahkan orang lain jika hati kita juga tidak kita bisa bergumul untuk mengalahkan hati kita? Ya. Jadi, bage mon maun si idah wari demi wari si man hadapenta masalah i bas kegeluhen, ikaitken nge enda i bas kegeluhenta, si nanami kita gundari la tuhu memang erperang secara fisik, tapi kita rusur erperang secara batin. Jadi i jenda kita iarapken arah nasta enda, kita banci mertimbang untuk satu pelaku yang positif. Karena bagi kata ndai, adi kita pe lit rusur berprasangka yang tidak baik, tandana kita tertaban denga nge, bebas, tapi belum bisa membebaskan. Nah, uga ka nge enda carana kita sebagai teman ningen ndai i bas kerina Moria, Adi dirita sendiri pe bebas enda secara lahir, tapi tidak bebas secara hati. Jadi endam ia, senina-senina Moria, dalanta erlajar kerina. Engkai maka bage ning kami, lit ka nge enda sidah, melala kal jelma paguh. Tempa kiniteken e pe seh kal paguhna. Mejingkat i bas segala kegiatan. Tapi siapa yang tahu dia punya hati yang rapuh? Biasana dari psikis seseorang, dia punya kekuatan, tapi punya hati yang rapuh jika tidak bertitik tolak kepada Tuhan. Tapi orang yang terlihat rapuh, tapi dia punya kekuatan hati, bagaimana bisa bertahan melewati pergumulan hidup, satu demi satu bisa dilewatkan. Dengan apa? Ia la merasa perban gegehna maka banci ilewatina sada persada pergumulen e. La ia merasa perban kekuatenna, perban jagona, tapi tek ia, Tuhan selalu yang memampukan dia untuk bisa mengalahkan ataupun membebaskan hati yang terluka. Enda bali nge enda contohna ras istilah berakar pait nina. Jadi i jenda iarapken man banta, la banci Kata Dibata enda ipermainken. Sebab pernah nge enda sibaca bahwasana lit perentah Tuhan ngatakenca, "Ula sipermainken Tuhan. Pedas ras langna akibat sibahan kita e, uga pe reh nge nderpa kita, si la banci lang harus sipertanggungjawabken." Hukumen mate iberlakuken man setiap jelma si meremehken Kata Dibata. I jenda iban kami sada ilustrasi kalimat si banci siakap kami pe bermanfaat man banta sesuai ras natsa berngi si sendah. Dosa memang seperti permen manis yang telah dilumuri racun maut. Perlahan-lahan namun pasti, orang yang menghisapnya akan mati perlahan atau bisa juga seketika. Jauhkanlah diri kita dari orang-orang yang menggoda, supaya kita tidak kembali ke masa lalu yang penuh dengan lumpur dosa. Amin. Gundari sipebulat ukurta, ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan meganjang i bas Kinirajan Surga, tetap kami ngataken bujur, Tuhan. Tetap nge enda igejapken kami keleng ras lias atendu man kami kerina anak-anakndu Moria. I jenda Bapa enggo ndedehken kami, dehken kami sebagin i bas katandu. Ajari kami, Tuhan. Pesusur KesahNdu si Badia man kami. Peturutlah kuasaNdu si Badia ngkuasai kami kerina, seh ku pusuh peraten kami, Bapa. Gelahna kai si begi kami kerna katandu i bas berngi si sendah, enda tetap jadi pergegeh man kami, banci jadi tungkat kegeluhen kami. Pegegehi kami ndalani kerina kegeluhen kami, Bapa. Pegegehindu kami, Tuhan, ajarindu kami, Tuhan. Mampuken kami, Bapa, i bas ndalani kerinana. La kami dempar i bas katandu nari. Tetap iarak-arakndu kami, iajarindu kami guna ngelakoken katandu si badia. Tetap kami ngataken bujur, Tuhan. Enda me toto anakndu, ipeseh kami erkelang-kelangken anakndu Jesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Gundari rende ka kita, sibuka kitab ende-endenta nomor 302, si ipandu pemusikta ras song leaderta. Gundari mari kita doa persembahan ras syafaatta, si babai pertuanta. Gundari mari kita ras ertoto guna persembahan ras syafaatta. Terpuji termulia gelarNdu Bapa, tetap kami ngataken bujur man baNdu. La erngadi-ngadi gejapken kami, lias ras keleng ateNdu Tuhan man kami. Sebab ieteh kami Tuhan, Kam kap si mereken kesehaten, si mereken rejeki, si numpak-numpak kegeluhen kami kerinana. E maka Tuhan, i jenda pe enggo ka ipepulung kami persembahen kami, tanda meriah ukur kami, tandana igejapken kami pemereNdu man kami, Tuhan. Bahanlah persembahen kami enda bagi bau si merim, si mehuli, si ngena iakapNdu. Bagenda pe Tuhan, tetap kami ngataken bujur. Ertoto ka kami kerna orang tua, bage pe senina-senina kami Moria, si gundari sangana i bas keadaan sakit, baik enda si opname i rumah sakit, Tuhan, ntah pe irawat i rumah. Terlebih pe, Tuhan, ertoto kami kerna senina kami Moria, emkap Nora, Nande Teo Ginting. Ieteh kami, Tuhan, terganggu kal kesehatenna. Kerna si enda, Bapa, mindo kal kami man baNdu. Kamlah tetap si ngkawali ia. Kamlah tetap si numpak-numpak kegeluhenna. Kamlah tetap si ringan i bas pusuhna. Gelah tetap ia megegeh, Bapa. Tetap bersemangat guna ndalani perobaten ras perawatenna. Pasu-pasuNdu kerina tambar si bereken man bana, Bapa, si pergunakenna, gelah banci arah tambar enda pedas ia madan. Bage ka pe, Bapa, Ipasu-pasundu kerina perawat ras dokter si merawatsa. Ipasu-pasundu keluarga si ikut ngerawat dia, Bapa. Gelahna i bas si e kerina tetap malem atena, ertambah-tambahna, erpaguhna kinitekenna man bandu, Bapa. Bage ka pe, Tuhan, ibegi kami kerna orang tua kami Saitun, emkap Nande Firalta Tarigan. I ja, Tuhan, enggo begi kami meriah kal ukur kami kerna kesembuhen orang tua kami enda. La kap terligen matandu, Tuhan, natap kami kerina anak-anakndu. Tek kami bekas lias atendu kap, bekas penatang-natangndu kap, Bapa. Bekas pasu-pasundu kap kerina tambar si lakoken man bana. Kerina proses perobatenna, Kam kap tetap si ngkawalisa, Bapa. Maka pedas ia madan. Bage ka pe, Tuhan, kerna diaken kami nande-ande Barus. Enda pe tetap teh kami denga, Tuhan, ia i bas terganggu kesehatenna. Si enda pe, Tuhan, Kamlah pegegehisa kinitekenna, mbereken ia semangat. Jadiken kami jadi sada motivasi man teman-teman kami Moria enda, Tuhan. Gelah tetap kami banci jadi berkat man teman kami si deban. Pedauhndu kerina abat bas ia ertambar, Bapa. Tek kami, Tuhan, campur tangan Tuhan i bas proses perobaten senina teman kami enda. Diaken nande-ande Barus enda, pedas ia banci madan, Bapa. Bage ka pe, Tuhan, kami ertoto kerna senina kami Moria, Epa Barus Tepu. Iteh kami, Tuhan, adi teman senina kami enda tetap lit i bas perawaten segedang tahun. Tapi i bas si enda, Tuhan, meriah ukur kami, iteh kami senina kami enda megegeh, tetap erpengendes man bandu saja, Bapa. Pedauhndu kerina cobaan-cobaan, iringanken kerina pinakit si lit bas ia, Bapa. Kam kap kal ngencap si banci ngangkatsa pinakit i bas kulana nari, Bapa. Gelah tetap ia ngasup berjuang guna ngelawan pinakit si lit i bas kulana. Si enda pe tetap mindo kami, Tuhan, erpengarapen kami, tek kami, pasu-pasundu kap tetap ku tengah-tengah keluarga enda, Bapa. Bage pe, Tuhan, man kami kerina Moria, khususna i runggun GBKP Deli Tua enda. KesahNdu si Badia tetap si ringan i bas pusuh kami sekalak-sekalak, Tuhan. Gelah tuhu-tuhu igejapken kami kebebasen si lit bas kami. Man diri kami masing-masing pe kami ngasup bebasken pusuh peraten kami si lit denga terluka. Campur tangan Tuhan i bas si enda kerina, Bapa, tek kami, maka kami Moria banci ngelewati perbeben-perbeben si rehna, si ncubai kegeluhen kami. Bapa, i babo si e kerina, Tuhan, mindo ampunNdu kami, Bapa. Ampuni kerina segala dosa si bahan kami, Tuhan. Man teman kami manusia, terlebih-lebih man bandu, Bapa. Gelah ula terhalang pasu-pasundu man kami seh, Bapa. I jenda dingen meteruk ukur tetap kami mindo man bandu, Tuhan. I bas pengampunenNdu, tetap kami bersyukur. Tetap kami muji gelarNdu, Bapa. Tetap termulia gelarNdu i tengah-tengah perpulungen kami enda. Bagendam toto kami enda, Bapa, isehken kami man bandu. Reh kami arah AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami, si enggo ngajari kita ertoto, ninta dage sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Ronde kita lagu penutup, e mekap vokal grup Moria sektor 4. Ini.